Ilinniartitaanermut Naalakkersuisuni Nivi Olsen tamassa. Qujan. Sisimiuni angajoqqaat qatsussilluinnarput. Qanoq tassunga qisuariaatissaqarpit? Siullermik assorujussuaq qujamasuppunga angajoqqaat taamanna qisuariarnerannut. Takutiinnarpaa eqeersimaassuseq angajoqqaakoornganni aamma piusoq. Suleriarnissaq tullinnguuppoq, una oqaatigisariaqarpara meeqqat atuarfiat inuiaqatigiinnut siumut aallariarnissamut aqqutissaalluarmat. Tassa uani naammaginartumik atuartinneqartannginnera ilaatigut isornartorsiorpaat. Ilissi arlaatigut taanna pillugu qanoq iliuuseqarniarpisi? Ilisimalluinnarparput massakkut aamma misissugarilluinnarparput ajornartorsiuteqarneq meeqqat atuarfianni. Pingasoqiusamik avissinnaavarput, ittuusut, ningiusut atuarfimmi, ilinniartitsisut angajoqqaallu taakku nukittorsarniarpagut assorujussuaq. Qanorpiaq iliorpisi? Iliuusissarput massakkut suliarivarput, aamma massakkut nalunngilereerparsi immaqa taanna imaat rapporteq suliarineqartoq, sapaatip akunnera tulliani allaqqissaarneqarluni saqqummiunneqassooq, taava tassanngaanniit iliuusissat tulleriiaarlugit suliarivagut pingaarnersiuilluta. Uani ilaatigut aamma eqqartorneqarpoq ilinniartitsisut sulinngitsuukulanerat aamma ajornartorsiutaasoq. Taakkununnga arlaatigut ilissi akuliutissavarpisi iliuuseqarlusi? Soorunalimi ataasiakkaanut atuarfinnut akuliussuutissanngilagut toqqaannartumik, kisianni takutissavarput sumut ingerlaniarnerluta ersarittorujummik paatsoorneqarsinnaanngitsumik. Taava imaat uanga akisussaaffigissavara naggaterpiaani ima ilinniartitaanerup qanoq siuarsarneqarnissaa. Kommunalbestyrelsit suka piaartumik taavalu imaat pimoorullugu suleqatigisariaqalerpagut siunissamut akissaaruppugut imaat meeqqat atuarfiini isiginngitsuusaasinnissatsinnut. Uterfigeqqissuatigut. Qujan.